بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الإمام الطحاوي رحمه الله и тхылъ العقيدة зыфӏищам е имамхэу Абу Хьэнифэ, Абу Юсуф Мухьэммэд сымэ я акъидэр жиӏэу зэхигъэува тхылъым деджэу аращи, иужьу абы щыщу дызэджа къэтщта أهل السنة والجماعة мис мыр икӏи я фӏэщхъуныгъэм щыщщ икӏи занщӏэу Аллахьыр уи фӏэщ хъуным, мэлэӏичхэр, тхылъхэр уи фӏэщ хъуным емыпхауэ щыту щытым икӏи суннэм епха сахьабэхэм я гупсысэкӏэ зиӏэ цӏыхухэм мис мыри я гупсысэкӏэ нэгъуэщӏ къыхэзылъхьахэм ещхьым жиӏэу. وفي دعاء الأحياء وصدقاتهم منفعة للأموات жиӏа. Псэухэм дугьэ ящӏмэ, сэдэкъэ ятмэ, ар лӏахэм сэбэп хуохъу жиӏа. Дэри абы тепсэлъыхьа, абы лъабжьэ хуэхъужми. Акӏэ Аллаху Теалэм цӏыхум и дугьэр ӏех, зыхуэныкъуэр кърегъэхъулӏэ, и ӏуэхур худех. Абы и тепсэлъыхьа. Абы къыкӏэлъыкӏуэр мис иджыту зэхэтхынура. ويملك كل شيء ولا يملك شيئا. Псори езым ӏэщӏэлъщ, езыр зыми ӏэщӏэлъкъым. ولا غنى عن الله تعالى طرفة عين، ومن استغنى عن الله طرفة عين فقد كفر وصار من أهل الحين. Зы напӏэдэхьеигъуэкӏэ Аллаху Тэхьэлам ухуэмыныкъуэнкӏэ ӏэмал щыӏэкъым. Зы напӏэдэхьеигъуэкӏэ Алыхьым хуэмыныкъуэу къызыщыхъужари диныншэ хъури зызыгъэунэхъужахэм ящыщ. Мыбдежым дэ Имам Тӏэхьауи рахьимэхуллах жиӏар зи зэпкърыхын хуэмей гурыӏуэгъуэ щытщ. Абы къыхэкӏкӏэ Ибн Абил Изз рахьимэхуллах мыр гурыӏуэгъуэщ, мыгурыӏуэгъуи зыри хэткъым жерикӏи блэкӏа кӏэщӏу. Дэри дыблэкӏрэ хьэмэрэ дэ дыдейкӏи дэ дыдейкӏэ мыгурыӏуэгъуэ щыт. Къапщтэмэ, гурыӏуэгъуэ, Аллаху Теала псори ӏэщӏэлъ, езыр зыми ӏэщӏэлъым, абы шэч лъэпкъи хэлъым. Аллаху Теалара псори зейрикӏи, псори зи лъабжьэ щӏэтри, تبارك الذي بيده الملك жиӏэ хэӏэтыкӏа псори унафэр, мылъкур, щыӏэр зыӏэщӏэлъыр, абы псори хузэфӏокӏ, псори абы и лъабжьэм щӏэтщ, и къарум и лъабжьэм щӏэтщ жиӏэу. قل اللهم مالك الملك муэду жыӏэ жиӏэу бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зыкъыхуегъазэри, я Аллах, уэра псори зыӏэщӏэлъыр, мылъкур зыӏэщӏэлъыр уэра, зыхуей мылъкур ибот, зыхуей мылъкур ӏэщӏыбох. Мылъкум къыригъэкӏыр ахъшэм и закъуэкъым, дауикӏи, атӏэ мылъкум къулыкъури хеубыдэ. Цӏыхум хузэфӏэкӏынра, зэфӏэкӏыр къезытыр уэра, зэфӏэкӏыр ӏызыхыжри уэра, узыхуейр лъагэ бощӏ, узыхуейр лъахъшэ бощӏ, узыхуейр богъэлъапӏэ, узыхуейр богъэпуд. Псори зыӏэщӏэлъыр Аллаху Теала ара. Езыр зыми ӏэщӏэлъым, езым и ӏуэхур зыри хэӏэбэну хуитым, езыр хуэмеяуэ зыми зихъуэжыну, ар шэч зыхэмылъ. Ауэдэу щыщыткӏэ Аллаху Теалэм зы напӏэзыпӏэкӏи хуэмыныкъуэ зыри щымыӏэу ара, атӏэ псори абы хуэныкъуэу ара. Ауэдэу абы хуэмыныкъуэу хэт зыкъыщыхъужами, ауэдэ цӏыхум Алыхьыр и фӏэщ мыхъуу ара, Алыхьыр зи фӏэщ хъум, ауэдэ и гугъэну. Зыгуэрхэм я гугъэжынкӏэри хъун, а зи фӏэщ мыхъухэми дыхуэныкъуэкъым жаӏэ щхьэ, хуэмыныкъуэу зыщӏыпӏи кӏуэну, икӏи фӏэкӏыну, езым зыхуейм фӏэкӏа яхуэщӏэну. Ауэ цӏыхум ауэдэу сыт къыщӏыщыхъур? Къыщӏыщыхъур цӏыхур щокӏ. мылъку ӏэщӏэлъмэ, зыгуэр иӏэу щытмэ, абыкӏэ и ӏуэху дэкӏыу щытмэ, псори абыкӏэ дэкӏыну къыщохъу. А мылъкур къезытари щогъупщэ. Икъра сурэм дей кэлла иннал инсана ла ятӏгъа. Цӏыхур щокӏ. Щӏыщыкӏыр сыт? Ан рааху истагъна. Нэгъуэщӏым хуэмыныкъуэу къыщыщыхъужам и дей. Ауэ хуэныкъуэу щищӏэм и дей щыкӏкъым. Абы щытмэ, елъэӏун хуей зыгуэрым, зыгуэрым зыгуэр къриӏыхын хуей, зыгуэрым зыгуэр къыхуищӏэн хуейщи, нэхъ зэпӏэзэрыту щытщ. Ауэ хуэмыныкъуэжу къыщыхъуу щытмэ, щокӏ, и хьэлыр зэтокӏ. Ар цӏыхухэм я зэхуакум и дей, абы фӏэӏэбыкӏыжрэ Аллахь Тэхьэлам и дей ӏуэхур щынэс щыӏэ. Сытми, ар абы кӏыхьлӏыхьу темыпсэлъыхьми гурыӏуэгъуэ.